Buraya kaplıca suyunun meşhurluğunu duyduk, ünlü. Onun için gelmek istedik. Burası Büyükorhan Düğüncüler Köyü. Buradaki kaplıcanın ünlü duyduğumuz için buraya geldik. Şu anda Bursa'da yağmur yağıyordu. Uludağ'da kar yağışı başladı. Yolda gelirken de burada kar yağışı başlamıştı zaten. Lapa lapa kar yağıyordu. Biz de buraya gelelim. Buranın bir keyfini çıkarmak istedik açıkçası. Şu anda su 36-37 derece civarında. Ve burada bugün neredeyse 4 mevsimi yaşadık diyebiliriz. Ilıca keyfi yapıyoruz. Burası gerçekten çok güzel, görülmesi gereken bir yer diyebiliriz yani. De gördüm ama en güzeli burası. Doğa olarak hem ormanın içinde ve sonbaharın bütün renklerini burada görebiliyoruz. Yeşiller, sarıya dönen renkler burada var. Ayrıca derenin yanında da böyle bir güzel ortamın bulunması fevkalade bir şey. Üşümüyoruz, evet. Burada 36-37 derece sıcaklık var. Dışarısı ortalama 5 derece civarı. Ve burası suyu çok temiz şu anda. Yani bulunduğumuz ortamdaki su da çok temiz.